Huwag kayo masa. Estudyante ah. Meron laman. Galing si Aiman. Wala. Estudyante. Wala. Estudyante pa yun eh. Cut na. Ay. Nagamit na ni Nessa yun kagabi. Isa lang po, kuya. Babalik din po namin. Thank you. Wow! Wow! Ne! Nesa, Nesa. Kuya. Wow, ganda. Tingnan dito, Nessa! Ay, nakalawat pandila. Wow. Wow. Parang favorite mo yung baby oil. Ano baby oil ba yan? Pabango. Lala. Pabango, Ito, tito. partner yung kay Tita Lynn. Oh, yeah. Parang basa. Yay. Mama, iyan mo. Latag mo na. Ah, Mama, latag mo na lahat. Kasi baka may bulsa.